batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله الأصفياء وأصحابه الأتقياء. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده. فالحمد لله أولا وآخرا بما نصر الإسلام والمسلمين. قائلا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. الآية. وقال تعالى في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Muhtaram o Rohingya scholar group or muazzaz ulamaye kiram, izzotor kabil murubbi hazrat, juwan báiyain ol, Kuran de hadisor piyasa de hubbiyotore rakíyore gurú mazé asóde háwatin ol ar maa boinain ol. Zedún báiyaindór hañsé aññí gunágaror dua boyan hoóñsor, aññí gunágarolla dua gorór. Fottíek zonoré añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí ze ziyór mazé asón, yót hefzo amanor mazé asón, ar sóhet afiyotor tábolla dua gorí. Aññí onorár samne Allar kalame pakor ayat ólor bútottún muktasar bábe uggwá ayat córiforé telawot goijjí. Allar toufik loiyóre onorá zodi aññí gunágarolla dua gorón de óite gile, Kuran de hadisor mabaina kessú hotábattá hoiyúm buli házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Muhtaram samine kiram, añárattún cómoi ibá poritek goríyore kelabar thaim no. Poritekor thaim giyói de bout cómoi giyói. Ehón óiye de Kurane ki hoór, hadise ki hoór, ejmae ki hoór, kiyase ki hoór, yiánore samne diyore zomanar takaza mutabek añárattún hasore goríbar thaim. Handibar thaimor mazé handi soón foribó. Handiyóre zodi se has no dóite gile manúic ibáttún sokot ektiyar gorí handaniré bos goríyore. Na handiyóre nizamor mazé hon surote loi faribó de felan, ibáre manúic ibáttún surot ibá goríbolla buli felan ore gorón foribó. Yó nizor zodi din Islam yiánore zodi hefazot goríbolla mon zodi tar dóile, hefazote Islamolla buliyóre zeto Kuran de hadisor mazé felan ókkol ciyai diye felan inore ektiyar gorón foribó. Allah subhanahu wa taala hoódde, Allar rastar mazé juddó jihadore gorón. Allar rastar mazé jongore gorón. Allar rastar mazé mukabelare gorón. Garko mokkol loiyóre mukabelare gorón. Añí Robbul Alamin húda somosto cisólore zani, añí húdaye somosto cisólore fúni. Tuáñra din Islam yián asé, hefazote Islam yiánolla buliyóre Hóde zeéndilla niki mehénnot de kucícor gorón, more hérimma gorón. Batel ókkole zeto kisím gorér, í beggúnore zani diba óiye de Húda añí. وأعلم, somosto cisólore añí Húda zani. أن الله سميع عليم, becók Allah hódiba fúninewala. عليم, Allah hóde fúninna ar zaninna. Yiánore tuáñra zani lo. Tóile ehón mujahidin zetará niki asé, mujahid ókkol, mor muhtaram dosto buzurgo, mujahid bonile no óibo. Mujahid ólor sebat táa foribo. Mujahid óde inot ken gora foribo de yiánore Kuran de hadisore samne rakí inore zaniye de buzí luwa no foribo na? Inore zaniye de buzí loide óile Mor muhtarom dustó buzurgó, manúic ibáre Robbul Alamin húda mujahedor bútore cumar goríyore, zedún niki mujahedin ólore Robbul Alamin húda neamotoré dibo hoiyé, Robbul Alamin húda mortobaré dibo hoiyé, Robbul Alamin húda ajororé dibo hoiyé, beggúnoré boccíc goríbo. Beggúnoré ki goríbo? Boccíc goríbo. Há, tóile añára sai. Robbul Alamin húda, وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. Mor muhtarom dustó buzurgó, Robbul Alamin húda boyan diyé de ki hoiyé? Ó musolman jomaat ól, Allar rastar maze tuáñra loro, tuáñra zaniyoré loiyó, Allah hoóde ibá fúnoinna, Allah hoóde ibá zanoinna de, yiánoré tuáñra zani loiyó. Mor muhtarom dustó buzurgó, ó duniyair musolman ól, hususan Arkan decor musolman ól, fottí ekzon mujahidin ókkol boniyoré, fottí ekzone mujahidin ókkolor fuziyain boniyoré, e hotá Arkanolla bóli, gair koum ókkolor mukabela golla bóli, mor muhtarom dustó buzurgó, zane de mal loiyóre toiyari óiyoré, añára fottí ekzon musolmanor Ruáingga zati ókkol toiyar ói zaigói sai. Faida to háli nai. Ehón ekkán hotá aiyé. Ekzone sowal gorí aiccé, "Huzur, mujahed hoóde ibá fozilot to beci asé." Ó musolman, Robbul Alamin húda mujahed ókkololla bóli hottó neamotoré raikké soón. Mor muhtarom dustó buzurgó, somostor zedún niki mujahed ókkol asó, Allar dinolla bóliyoré, hefazot Islamolla bóli, maa boinaindor ijjotolla bóli, mor muhtarom dustó buzurgó, bil mukabela óiyoré gair koumor mukabelar maze zaiyoré zodi cóhid ói giyói de óile, Robbul Alamin húda somosto ibár zedún bóle kosuri asé, Allar naformani asé, somosto beggúnoré Robbul Alamin húda bóle kóma gorí dibo, Allah bóle maf gorí dibo, foro alhamdulillah. Házar házar dalail ókkol asé. Illa hukukul ibada, bondar hók bade somosto beggúnoré Allah maf gorí dibo. Hóde huzur, en uggwá mujahed, ze mujahede niki, ze fóuj, ibá jihadot zaibar age ekzonottú mal udín loiyé, ekzonottú tiañ udár loiyé, hóde tiañ ibá ehón ibá jihador maze zonor fore ibá cóhid ói giyói. Ehón ibáttún mal inoré, tiañ iín ibár koros ziín asé iín fúzibolla, ibáttún bafó nái, báiyo nái, boino nái, attiyo sózon nái, aijja faijja toiyar nái. Ibáttún abar duniyair maze honó kessú mal ógaire nái. Hóde keén óibo? En hoódde óite gile ibár ekkán surot asé. Hotón? Ei híballa bóliyoré Baitul Malor uzu nozororé diyum. Zodi fúzibolla bafó nái, rictadaró nái, íbattú mal ógaire nái de óite gile, Baitul Mal hoilé mujahidin ókkololla bóliyoré za hóros gora foré, goríbolla uggwá zodi bajet asé de óile, héndilla bajetottún íbar hórosoré fúziyum. Há, héndilla zodi surot nái de óite gile, sorkar zodi Islamor kanunor uore ódde óite gile, e sorkaror hawala gorí diyum bajet íba, íbar foti. Saádde sorkare zodi se beruddí Islamot dóite gile, ehón ibálla bóliyore musolman ókkolor báiyor hañsé afilore goijjúm, fólana bái mara háiye, cóhid óiye, íbattú onú kóros asé, híballa añára kessú di, tulatuli goríyore, ze kóros ar íbare ekká adai gorí fari saiyum. E surotor mazé yó zodi se honíkiye kinode dóite gile, héndilla thiañ foicá diyóre zodi honíkiye tulatuli goríyore zodi kórosore fuzibólla toiyar nai dóite gile, endilla kiyamotor maçot Allah subhanahu wa taala e hukukul ibad iínoré yó maf gorí Allah ibare jonnot dan goríbo, foro alhamdulillah. Ó, zibá niki kóros sadde asé, ibattún, ibare Allah subhanahu wa taala ze hono surote razi robbot gorí, ibare Allah taala jonnotore boccic goríbo. Noóite gile bout kucíc gora foribó. Noóile endilla kiyamotor maçot Allah cóhid ókkolor somosto gunáre maf goríbo, ekmatro kórosore maf no goríbo. E zodi kóros ibare maf gorábolla mone hoódde óile, hono toufik nai de óile, hoódde surot iínore gorón foribó. No gorédde óile, Ebar dháke thuke attiyo sózon za bazaiya faijja aijja asé, iínottún ebar ciciyanor bák ítarattú lon foribó. Arekkán, ze báiye niki kóros faidde asé, bái bái zodi maf gorí di dóite gile, Allah subhanahu wa taala e manúic ibare ajor azim dibo. Ze báiye niki kóros faidde asé, ibáye maf gorí di dóile, uwalla bóli honó ekkán eto kucíc añárattún gorái no foribó, iballa bóli ar honó sual no óibo. Buijjó né ze? E surot yián óite, إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا. Muhtaram samine kiram, ó musolman, yiánore buzile banda, Allar modot aibo, Allar modot aibo de, hon tarar ore hoittare na, ze tara niki kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó musolman, mor muhtaram dustó buzurgó, kalma corifore foijjé, kalma corifore foriyóre, Allar hukumot amol bojabori gorí, Hozorote Poigomboror sunnotore ektiyar goríyore, mor muhtaram dustó buzurgó, din Islamolla bóli, añí edde onora. Please charge. Añí edde onora, ziyán niki ki goijjí? Kalma corif foriyóre musolman dawa gorír, musolman motabek zodi soliyóre mujahid boinní de óile, e mujahid ibar uore Allar rohomot de solamot ibar uore modot aibo diya. Hotá buzón né ze? Ei hísafe mor muhtaram samine kiram, Allah subhanahu wa taala fottek musolmanor maiyafuain morotfuain ólore e mujahidin boni nizor hefazot Islamor zimma boniyóre Allah subhanahu wa taalar rastar maze niyoli bil mukabel kafer ókkol loiyóre óiyore jan de mal loi. Ar muhtaram dustó buzurgó, kiyal gore goron foriba na, رات کے اندھیرے سے ڈرتے ہو، قبر سے کیوں نہیں؟ رات کے اندھیرے سے ڈرتے ہو، قبر سے کیوں نہیں؟ جنت میں جانا چاہتے ہو، جہاد میں کیوں نہیں؟ Ó musolman, mor muhtaram dustó buzurgó, raitor anderi ziyán asé yiánore dhorai, kintu kobor hoóde ibare kiyólla no dhorai? رات کے اندھیرے سے ڈرتے ہو، قبر سے کیوں نہیں؟ جنت میں جانا چاہتے ہو، جہاد میں کیوں نہیں؟ Mor muhtaram dustó buzurgó, jonnotor maze zaibolla buli añára fottí ekzon toiyar así, kintu Allar rastar maze gair koum ókkolor mukabelat jan de mal loiyóre hefazote Islam olla buli, mor muhtaram dosto buzurgo, añára nizor gór barire cúriyóre jihador maze zaibolla toiyar no óiye de kiyólla? Ekka gorí hoó na sai. Etolla mor muhtaram dosto buzurgo, ó musolman, en hoite somot Allaré zodi, Allaré razi goitto mone hoódde óile, duniyai yián, e musolmanor jomat, duniyai hoóde yián ahérator keti no na. Duniyair maze zodi hoctore buk goijjé de óito gile, ze manúic ókkole hoctore buk goribo, ze manúic ókkole duniyair maze aiyaci húcire torok goribo, mone saá de yiánore no saibo. Allar Kuranore samne di, Hozorote Pegamboror torikare ektiyar gori, duniyai yiánottún zodi soli zai faijje, mor muhtaram dosto buzurgo, e manúic íballa buliyóre, duniyai edde ahérat din yiánor kamiyabi manúic íba faibo na na? Etolla رشوت دیتے ہو غریب کو کھانا کیوں نہیں ہے؟ رشوت دیتے ہو غریب کو کھانا کیوں نہیں ہے؟ دنیا کی کتاب پڑھتے ہو قرآن پاک کیوں نہیں ہے؟ Ó musolman, duniyair maze ricwotore dibolla, cútore dibolla buliyóre, gorib manúic ricwotore dibolla buliyóre, manúic ókkol toiyar ói zagói, toiyar no né, kintu gorib gonda manúic ókkolore hána hábaibolla buliyóre honikiye no saá. Etolla hoódde, دنیا کی کتاب بھی پڑھتے ہو، قرآن پاک کیوں نہیں ہے؟ Ó musolman, duniyar zedún ki kitab asé, MBBS daktor bonibolla, añí Ingilícore fori, añí Bormisore fori, duniyabi elomor uzu tawajju dir, kintu mor muhtaram dosto buzurgo, añí edde onora Kuranore kiyólla no fori? Kuran hoóde íba Allar kaida, kanuni buk añárálla buli hoóre. Ó musolman, en hoóbolla somot de, ze musolmanor maiyafua morotfuain de, sodaka ziín asé iínore, iínore torji diyóre, ricwotore zodi batel goriyóre, ricwotore zodi felai diyóre, mor muhtaram dosto buzurgo, sodakar uzu ahammiyotore goijjé. E duniyabi elomottún aró Kuran edde hádisor elom ziín asé, iínore tawajju diye abar saiyó. Añí duniyabi elomore rod gorí de no. Allah subhanahu wa ta'ala Allar ebadot gorát táko, sáda rizik gairare toiyar goittó zai no faribá, iínor talacot zai no faribá, en no hoó. Mogor Kurane Pakor ayator maze ki hoiyé? Añí insán edde jinnatore banaiyí de ekmattro añár gulamiyot goríbolla. Yiánottún sáda húdar gulamiyot gora moksod no. Yiánottún Allar foroziyotoré falon gorí, Allar Kuran edde hádisot zene en mutabek gorí, ódode añár rizikore añí tuwaibolla buli óre Allah taala ektiyar diyé. Hotá buijjó né ze? Yá, añí edde onora zodi, mor muhtaram dosto buzurgo, ó musolman, hotá yiánor maze yá, ze musolmanor maiyafua morotfua, رشوت دیتے ہو غریب کو کھانا کیوں نہیں ہے؟ رشوت دیتے ہو غریب کو کھانا کیوں نہیں ہے؟ دنیا کی کتابیں پڑھتی ہو، قرآن پاک کیوں نہیں ہے؟ Ó musolman, yiánore hoóbolla somot, ze tará niki duniyabi elomore foribólla buli óre tawajju, házar házar mal ókkolore hosta gorí, tiañ foicá ókkol hosta gorí óre, mehénnot gorí óre fore, mogor háfeze Kuran bonibólla no saá, fuain ziyáindore háfeze Kuran banaibólla no saá, fuain ziyáindore ulamaye ulamaye keram banaibolla no sa. E manúic inolla bóliyore hotá yíanore hoiyé de. Ó musolman, hotálla bóliyore Allah Rabbul Alamin zedún musolmanor maiyafuain, morotfuain ókkol asón, ítararé Hudar modot aibo. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا. Ó musolman ókkol, añí nobi ókkolor fokkó óiyore modot goijjúm, ar ítarare modot goijjúm. كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mor muhtaram dustó buzurgó, Allar wada ziyán asé, yían hók nane. Allar wada honó ekkán tar mutur nái, dui lombor nái. Allar wadar mazé ekmatro añárar dóilla dui lombor hoódiyan Allar hotár mazé nái. Yíanore biccác gorónor nam óilde iman. Yíanore biccác gorónor nam óilde ki? Iman. Etolla, mor muhtaram dustó, e musolman jomaat, yíanore hoibálla somat, گانے گاتے ہو، درود پاک پڑھتے کیوں نہیں ہے؟ گانے گاتے ہو، درود پاک پڑھتے کیوں نہیں ہے؟ برائی کا منہ کو نظر دیتا ہوں، بھلائی کو ترک کیوں کرتا ہوں؟ Ó musolman, añí de onora nas ganore hondilla goríyore fori, hondilla goríyore git ókkol gai, mogor Kuran de hadis telawotore goríbar uzu tawajju añárar bútore hoddúr asé sai. Etolla cánti ó nái, amon ó nái, etolla bóliyore amodoni borkot nái. Duniyair mazé gair kom batel zetará niki asé, musolman kalma foijjé de inorottún hár thaimor mazé itará héndilla añárarottú ki asé de, hétolla bóliyore zoti asé de, añárarottú ziti faredde, ekmatro Allah subhanahu wa ta'alar hódde jawuzi gorónor karone Allah subhanahu wa ta'alar rohmotor de modot añárarottú giyé de. Hétolla báiyain, mor muhtaram dustó buzurgó, ó fura duniyait zedún niki musolmanor rastro ókkol asé, e musolmanor rastro asé de, itarar loiyore sóna, zehón ekkán zodi beti wala dec zodi mukabela óileyo, honó thaimor mazé faijjé né sóna, Amerikainna, e Israillla, Iran loiyore baijjé de, ziyán decore ek bosór norom banaiyé de. Ibá mor muhtaram dustó buzurgó, enore hoibálla somadde, ó musolman, Robbul Alamin Hudar modot aiccé de karone, gair koum ókkolore Hudaye nane itarare norom banaiyé de. Etolla bana ektiyar gora foribó de báiyain. Añí de onora zodi Allar naformani de kufuri gorat táki, e duniya yián honó kiyólla bóliyore ofadar ó no bonibo, duniya yián honókiyólla befai ó no bonibo. دنیاوی امتحان کے لیے ساری رات جاگتے ہو، دنیاوی امتحان کے لیے ساری رات جاگتے ہو، آخرت کے امتحان میں پاس ہونے کے لیے کیوں نہیں؟ Ó musolman, añí de onora kiyal goron, 10 kalaiccá fua uggúa, duniya yiánor mazé 10 kalasor mazé bóla bóliyore, itará nane